Müdür bey merhaba, girebilir miyiz? Tabii hocam, buyurun, olay neydi? Geç içeri. Patavat yoksun insancık seni. Hocam bu çocuğu ön kapıdan kaçmaya çalışırken yakaladım. Demek öyle. Tamamdır hocam, siz derse gidebilirsiniz, ben ilgilenirim. Hocam ben kaçmıyordum ki, sadece. Tamam oğlum, doğruyu söyle, niye kaçıyordun? Hocam tüm dersler boştu, yani ben de test kitaplarımı evde unutmuştum, hani gidip evde ders çalışır. Oğlum niye kaçıyordun oğlum, yabancı biri yok ya. Hocam sevgilimle buluşacaktım, sinemaya gidecektik birlikte. Ha. Arka bahçedeki 3. demirlik. Anlamadım hocam. 3. demirlik, yani diğerlerinden bir tık daha aşağıda, atlanması daha yüksek ihtimalle. Ben öyle bir şey söylemedim. Hocam çok sağ olun, gideyim mi? Siktir git.